El cuchillo se hundió en mi pecho antes de que el pastel de aniversario siquiera se enfriara. Álvaro. El hombre con quien había construido 10 años de mentiras compartidas. Me miró con ojos que ya no reconocía. Mientras el gemido de otro hombre resonaba desde el dormitorio. No era solo traición, era el fin de la ilusión que me había obligado a tragar durante una década. Y el comienzo de una verdad que me aterrorizaba más que cualquier puñalada. Pensé que el amor era suficiente para enterrar mis dudas. Pero esa noche, en nuestra casa de Malasaña, el silencio se rompió con un jadeo que no era mío. 10 años planeando una boda. Y en el 10º aniversario, encontré a Álvaro enredado en sábanas ajenas con un tipo que podría haber sido yo en otra vida. Mi grito no salió, se quedó atascado. Como siempre. Porque en Madrid, en esta ciudad de fachadas doradas y secretos sucios, los hombres como nosotros no gritan, se ahogan. Y lo peor no fue la infidelidad, fue darme cuenta, en ese instante de náusea, de que yo también había sido infiel a mí mismo. Toda mi vida fingiendo ser el novio perfecto. El hijo obediente. El profesional impecable. Cuando lo que ardía dentro era un fuego que ni siquiera yo había nombrado. Me llamo Raúl. ¿Y si me hubieras preguntado hace una semana? Te habría dicho que tenía todo bajo control. 35 años. Un piso en el corazón de Malasaña con vistas a la Gran Vía. Un trabajo estable como diseñador gráfico en una agencia de publicidad que me permitía pagar las facturas sin ahogarme en deudas. Y Álvaro. Mi pilar. Mi ancla en esta marea de luces neón y aceras resbaladizas por la lluvia perpetua de Madrid. 10 años juntos. Desde que nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTBI en la Puerta del Sol. Cuando la ciudad aún olía a humo de bengalas y promesas de cambio. Él era el activista carismático. Con su melena rizada y esa sonrisa que desarmaba a cualquiera, yo. El tímido que llegaba con un cartel improvisado. Buscando un lugar donde encajar. Pero encajar nunca ha sido fácil para mí. Crecí en un barrio obrero de Vallecas, donde las madres rezan a la Virgen de la Paloma y los padres miden el éxito en horas extras en la fábrica. Mi familia era de esas que aparentan normalidad, padre mecánico, madre costurera. 2 hermanas mayores que se casaron jóvenes y me miraban como si yo fuera el error genético. Raulito. ¿Cuándo vas a sentar cabeza? Me decían en las cenas navideñas. Mientras yo desviaba la mirada hacia el plato de gambas al ajillo. Nunca les conté sobre Álvaro al principio, tardé 3 años en hacerlo. Y cuando lo hice, fue con una carta que dejé sobre la mesa de la cocina. Porque mi voz se quebraba solo de pensarlo. Mi madre lloró. No por rechazo, sino por miedo, hijo. En esta España, el amor así es un lujo que no todos se pueden permitir. Mi padre gruñó algo sobre hombres de verdad y se fue a fumarse un puro en el balcón. Pero al final, nos invitaron a la boda de mi sobrina. Fue su forma de decir estamos aquí. Aunque el silencio en las reuniones familiares siempre pesara como una losa. Álvaro era mi salvación. Venía de una familia más abierta. De Chamberí. Con padres profesores que habían marchado en las primeras Pride de los 90. Él me sacó de mi caparazón, me llevó a las terrazas de Chueca. Donde los besos públicos no eran escándalo, sino celebración, me presentó a sus amigos. Un círculo de artistas y periodistas que hablaban de amor como si fuera un derecho innegociable. Tú eres mi revolución, Raúl. Me decía mientras caminábamos por el Retiro al atardecer. Con el sol tiñendo de naranja los sauces llorones. Planeamos todo, viajes a Barcelona para ver el mar. Cenas en la Latina con vino de Rioja que nos hacía reír hasta las lágrimas.
¿Y la boda? Oh, la boda. La habíamos pospuesto tantas veces, primero por mi trabajo. Luego por la pandemia que nos confinó en el piso como ratas. Pero este año, en nuestro 10º aniversario, sería el momento. Reservamos el restaurante en el mercado de San Miguel, con vistas a la Plaza Mayor. Y compramos anillos de plata sencilla, grabados con por siempre. ¿En Madrid? Sin embargo, debajo de esa fachada de cuento de hadas, había grietas que yo ignoraba a propósito. Álvaro trabajaba como redactor en un medio digital, cubriendo temas Leví. Y sus noches se alargaban con reuniones que olían a tabaco y perfume barato. Es por el artículo. Amor. Decía, besándome la frente mientras se ponía la chaqueta de cuero. Yo asentía, porque cuestionarlo significaba admitir que algo se pudría. En la cama, sus caricias se habían vuelto rutinarias. Como un guión recitado, un roce aquí, un suspiro allá. Pero nada de esa urgencia salvaje de los primeros años. Me decía a mí mismo que era normal. Que el amor madura. Se aquieta. Pero en el fondo, sentía un vacío. Un hueco que llenaba con horas extras en la agencia, diseñando campañas para marcas que vendían felicidad en botellas de colonia. La semana antes del aniversario, las grietas empezaron a sangrar. Álvaro llegó tarde de una entrevista con un activista nuevo en la escena. Un tal Diego, de pelo corto y tatuajes que asomaban por el cuello de la camisa. Es intenso, pero necesario para el reportaje, explicó, mientras se duchaba y el vapor del baño nublaba el espejo donde yo me cepillaba los dientes. Olía a jabón ajeno, a algo fresco y masculino que no era el nuestro. Esa noche, en la cama, se giró dándome la espalda, murmurando un buenas noches que sonó a excusa. Yo me quedé mirando el techo, contando las grietas en la pintura como si fueran las de mi propia alma. ¿Por qué no lo confrontaba? Porque el miedo era más grande, miedo a perderlo. A volver a ser el Raúl de Vallecas que se esconde en armarios invisibles. ¿Miedo a qué? Sin él, no quedará nada de mí. El día del aniversario amaneció con un sol tímido filtrándose por las persianas del piso. Madrid se despertaba con su bullicio habitual, el claxon de los taxis en la calle Fuencarral. El aroma a churros desde la churrería de abajo. Preparé el desayuno, tostadas con tomate y aceite de oliva virgen, como a él le gustaba, y dejé una nota en la mesa, 10 años. Hoy. Para siempre. Te amo. R. Él sonrió al leerla. Me besó con esa ternura fingida que ya no me engañaba. Y salimos a la calle de la mano. Como si fuéramos los dueños del mundo. Paseamos por Gran Vía, deteniéndonos en las vitrinas de Zara para imaginar trajes de novio. Y almorzamos en un bar de tapas en la Latina, donde el camarero nos guiñó un ojo al servirnos las croquetas. Parecéis de luna de miel, dijo. Y Álvaro rió, apretándome la mano bajo la mesa. Por un momento, creí en la ilusión. Por un momento, el mundo fue nuestro. Pero al atardecer, cuando volvimos al piso para cambiarnos antes de la cena, el aire se espesó. Álvaro dijo que necesitaba una siesta rápida, que el vino del almuerzo le había dado sueño. Yo asentí, distraído con mi teléfono, respondiendo emails de la agencia. Subí al dormitorio para sacar la camisa planchada del armario.
Y entonces lo oí, un murmullo bajo. Un roce de sábanas que no pertenecía a un sueño solo. El corazón me latió en los oídos como un tambor de Semana Santa. Empujé la puerta entreabierta. Y allí estaba, Álvaro. Desnudo. Enredado con Diego. El del pelo corto y los tatuajes. Sobre nuestra cama. El colchón crujía bajo su peso combinado. Y el gemido que escapó de la garganta de Álvaro fue como un puñetazo en el estómago. No grité. No pude. Me quedé paralizado en el umbral. Con la camisa colgando de mi mano como una bandera de rendición. Ellos se detuvieron. El tiempo se congeló en ese instante de horror puro. Diego se cubrió con la sábana. Balbuceando algo incoherente. Pero Álvaro. Álvaro me miró con una mezcla de culpa y desafío que me destrozó. Raúl. No es lo que piensas. Dijo. Pero su voz era un hilo. Y sus ojos evitaban los míos. ¿No es lo que pienso? ¿Qué pensaba yo? ¿Entonces? Que 10 años eran un contrato inquebrantable. Que el amor era blindado contra las mentiras. Salí del dormitorio sin una palabra. Bajé las escaleras del piso como un autómata. Y me perdí en las calles de Malasaña. El sol se ponía. Tiñendo los grafitis de las paredes con tonos rojizos. Y la ciudad me parecía un laberinto de espejos rotos. Caminé sin rumbo. Pasando por el bar donde habíamos tenido nuestra primera cita. Por la plaza donde nos besamos bajo la lluvia en una manifestación. Cada paso era un recordatorio, había construido mi vida sobre arenas movedizas. Y en medio de ese caos. Una verdad me golpeó como un rayo, no solo Álvaro me había traicionado. Yo me había traicionado a mí mismo. Reprimiendo un deseo que bullía desde siempre. Un anhelo por algo más salvaje. Más honesto. Que nunca me permití explorar por miedo a romper el frágil equilibrio que llamábamos hogar. Llegué a un banco en la plaza del 2 de Mayo. Me senté y saqué el anillo del bolsillo. Lo giré entre los dedos. Sintiendo su peso frío contra mi piel caliente. 10 años. ¿Cuántos más habría fingido? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con el sudor de la tarde madrileña. Un grupo de chavales pasó riendo. Con cervezas en la mano. Ajenos a mi derrumbe. Madrid seguía su ritmo, terrazas llenas. Música flamenca escapando de un bar cercano. La vida que no se detiene por un corazón roto. Horas después. Volví al piso. La puerta estaba entreabierta. Y el silencio era ensordecedor. Álvaro estaba en la sala. Vestido. Con una copa de vino temblando en su mano. Diego se había ido. Dejando solo el eco de su presencia en el desorden de cojines. Raúl. Por favor. Hablemos. Suplicó. Pero yo ya no lo veía como mi salvador. Lo veía como un extraño. Un ladrón que había robado mi confianza pedazo a pedazo. No hay nada que decir. Respondí. Mi voz ronca por el llanto contenido. Me quité el anillo y lo dejé en la mesa. Junto a la nota del desayuno que ahora parecía una burla. 10 años. Álvaro. Y esto es lo que queda. Él se levantó. Intentó abrazarme. Pero me aparté como si su toque quemara. Fue un error. Solo una noche. Te amo. Raúl. Somos nosotros contra el mundo. ¿Nosotros? La palabra se me clavó como espina.
¿Contra qué mundo? ¿Álvaro? Contra el mío propio. Por primera vez. Las palabras brotaron sin filtro. Crudas. Como el vino tinto que se derrama en una mesa de mantel blanco. Le conté todo, las dudas que había enterrado. Las noches en que me despertaba solo en la cama mientras él trabajaba. El vacío que llenaba con rutinas vacías. Y entonces... La verdad que me había negado durante años, no sé si te amo como debería. O si alguna vez lo he hecho. Hay partes de mí que ni siquiera te he mostrado. Porque tenía miedo de que no bastara. Sus ojos se abrieron. No en comprensión. Sino en pánico. Estás delirando. Es el shock. Amor. Mañana lo veremos claro. Pero yo ya veía claro. Demasiado claro. Esa noche. Dormí en el sofá. Con el ruido de la calle como único consuelo. Madrid no duerme, yo tampoco. ¿Y en la oscuridad? Fragmentos de recuerdos me asaltaron, la primera vez que sentí atracción por un compañero de trabajo. Un diseñador hétero que me hacía sonrojar con sus bromas, las fantasías reprimidas en la ducha. Imaginando cuerpos que no eran solo el de Álvaro. ¿Era bisexual? ¿O algo más fluido? ¿Indefinido? En una ciudad como Madrid. Donde el orgullo llena las calles de colores y consignas. Yo había elegido el gris del armario voluntario. Por amor. Por estabilidad. Qué ironía, el amor que me ataba era el que me ahogaba. Al amanecer. Con el primer metro retumbando bajo el piso. Tomé una decisión. No era venganza, era supervivencia. Empaqué una maleta pequeña de ropa. Mi portátil. El cuaderno donde garabateaba ideas para campañas que nunca enviaba y dejé una nota: necesito espacio. No me busques. Encuentra tu verdad. Como yo la mía. Salí a la calle. El aire fresco de la mañana oliendo a pan recién horneado desde la tahona de la esquina. Caminé hacia la estación de Atocha. Sin saber a dónde ir. Pero sabiendo que quedarme era muerte lenta. ¿En el tren? Rumbo a ninguna parte, quizá Toledo. Quizá solo un desvío para pensar. Miré por la ventana los suburbios de Madrid desdibujarse en niebla. El teléfono vibró con mensajes de Álvaro: vuelve. Hablemos. ¿Te necesito? Los leí sin responder. Cada uno un peso más en mi mochila. Por primera vez en años. Sentí un alivio culpable. Como si hubiera soltado una cadena que ni sabía que llevaba. Pero el dolor estaba allí. ¿Punzante? Recordándome que la libertad duele tanto como la jaula. Llegué a un hostal cutre en el centro de Toledo esa tarde. Una habitación con vistas a la catedral que parecía burlarse de mi caos interior. Me tumbé en la cama dura. Y las lágrimas volvieron. No en sollozos. Sino en un río silencioso que empapaba la almohada. ¿Qué seguía? ¿Volver? ¿Empezar de cero? La ciudad medieval. Con sus callejones empedrados y el eco de campanas. Me envolvió en una quietud que Madrid nunca ofrecía. Aquí. Lejos del bullicio. Podía oír mi propia voz: Raúl. ¿Quién eres sin él? Los días en Toledo se convirtieron en una niebla de introspección y rutinas improvisadas. Desayunaba en una plaza soleada con café solo y un croissant que se deshacía en migas sobre mis rodillas. Observando a los turistas posar ante el Alcázar como si la vida fuera un álbum de fotos perfecto. Madrid me parecía un sueño lejano. Un espejismo de neón y promesas rotas. Llamé a mi hermana mayor. Carmen.
La única que siempre había sido un faro en la tormenta familiar. «Ven a casa. ¿Raulito?», me dijo con esa voz ronca de fumadora empedernida. «Papá pregunta por ti. Y mamá hace paella los domingos. No estás solo». Regresé a Vallecas un viernes al atardecer. Con la maleta hecha trizas por el viaje y el corazón aún en pedazos. El barrio no había cambiado, bloques de hormigón gris salpicados de grafitis políticos. El olor a fritanga desde los bares de la esquina. Niños pateando un balón en la plaza del Tintorero. Mi madre me abrazó en la puerta como si hubiera vuelto de la guerra. No de un desamor. «Hijo. Estás flaco. Come algo». Mi padre. Desde su sillón con el mando de la tele en la mano. Murmuró un bienvenido, que sonó a puente tendido. No preguntaron detalles, en mi familia. El dolor se cura con silencio y sopa caliente. No con interrogatorios. Pero el silencio no duró. Esa noche. Mientras pelábamos patatas en la cocina, un ritual de los viejos tiempos. Mi madre soltó la bomba con la delicadeza de un martillo. Álvaro llamó. 2 veces. Dice que quiere verte. Que fue un error. El cuchillo se me resbaló, cortándome el dedo índice. La sangre goteó en el fregadero. Roja y acusadora. ¿Y tú le dijiste qué? Pregunté, vendándome la herida con un trapo húmedo. Que mi hijo merece más que excusas. Que si te quiere, que lo demuestre con hechos. No con llamadas. Sus ojos, arrugados por años de preocupaciones, me miraron con una ternura feroz. Raúl. El amor no es una cárcel. Si te hace daño, ábrele la puerta. Sus palabras se clavaron en mí como astillas. Esa noche, en mi antigua habitación con pósters descoloridos de fútbol y una cama que crujía como mis recuerdos, soñé con Álvaro. No con la traición, sino con los buenos tiempos, bailando en el orgullo. Sus manos en mi cintura bajo las luces estroboscópicas de un club en Chueca, cocinando tortilla de patatas en Nochevieja. Riendo hasta que nos dolía el estómago. Desperté sudado, con el pene endurecido por un deseo traicionero que me avergonzaba. ¿Por qué el cuerpo traiciona al alma? Masturbarme allí, en la casa de mis padres. Se sintió como un sacrilegio. Pero lo hice de todos modos. Imaginando no solo a Álvaro, sino a Diego, ese intruso, y a otros fantasmas anónimos de mis noches solitarias. Al día siguiente, volví a Madrid. No por Álvaro, sino por mí. Alquilé un piso compartido en Lavapiés. Un barrio multicultural donde el kebab se mezcla con el falafel y las paredes están cubiertas de murales que gritan justicia social. Mi compañero de piso era un pintor argentino llamado Mateo, con dreadlocks y una risa que llenaba las habitaciones. Bienvenido al caos creativo, me dijo al darme la llave. Y por primera vez en semanas, sonreí de verdad. El piso era un desorden glorioso, lienzos apilados contra las paredes. El olor a óleo y café quemado. Una terraza diminuta con vistas a la mezquita que se convertía en club improvisado los fines de semana. El trabajo me salvó. O al menos me distrajo. En la agencia, mi jefa, una lesbiana cincuentona llamada Isabel con tacones que resonaban como veredictos, me asignó un proyecto grande, una campaña para el próximo orgullo. Necesitamos algo crudo, Raúl. No más arcoíris pastel. Muéstrame el dolor.
La lucha. La victoria sudada. Me sumergí en ello como un náufrago en una tabla. Diseñé carteles con siluetas de parejas besándose en sombras. Eslóganes como Amor sin filtros, Madrid Orgullo Real. En las reuniones. Hablaba con una pasión que sorprendía incluso a mí. El amor Ltvi no es una fiesta, es una batalla diaria contra el olvido. Dije una vez. Y Isabel aplaudió. Sus ojos brillando con aprobación. Pero las noches eran mías. Y en ellas. El abismo me llamaba. Salía solo a bares de Malasaña. No para ligar. Sino para observar. Hombres como yo o como creía que era charlando en rincones oscuros. Sus risas un bálsamo y una daga. Una noche. En el Tigre. Un antro con mesas pegajosas y cerveza barata. Un tipo se acercó. Se llamaba Sergio. Profesor de historia en la Complutense. Con gafas de montura gruesa y una barba que le daba aire de intelectual desaliñado. Te vi dibujando en tu libreta. ¿Artista? Preguntó. Señalando mi cuaderno lleno de bocetos apresurados. Diseñador. Respondí. Y la conversación fluyó como el vino que pedimos. Hablamos de Madrid. De cómo la ciudad devora sueños pero escupe leyendas, de política. De cómo el PSOE había avanzado en derechos pero el retroceso acechaba en las sombras de Vox. No mencioné a Álvaro. Pero Sergio intuyó las grietas. Pareces alguien que carga un peso invisible. Dijo. Su mano rozando la mía al pasar el vaso. El toque fue eléctrico. Inocente. Pero despertó algo dormido en mí. Esa noche. Caminamos por las calles empedradas de la Latina. El aire nocturno cargado de jazmín y humo de cigarrillos. En una plaza desierta. Bajo la estatua de un santo olvidado. Nos besamos. Fue breve. Torpe. Como dos novatos probando el terreno. Sus labios sabían a cerveza y a promesa. Y cuando nos separamos. El mundo no se derrumbó. Se expandió. Álvaro me encontró una semana después. En la terraza del piso de lavapiés. Mateo había salido a comprar tabaco. Y yo estaba fumando solo un vicio que había heredado de mi padre. Cuando oí su voz, Raúl. Levanté la vista. Y allí estaba. Más delgado. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Llevaba mi sudadera favorita. La que olía a nosotros. ¿Y en su mano? Un ramo de girasoles marchitos de la floristería de la esquina. No quiero dramas. Álvaro. Dije. Apagando el cigarro contra el borde de la maceta. Pero él se acercó. Dejando las flores en la mesa como ofrenda. Sé que la cagué. Irreparablemente. Pero no puedo vivir sin ti. Fui un idiota. Celoso de tu estabilidad. De cómo pareces tenerlo todo resuelto cuando yo. Yo me siento perdido en este trabajo que me chupa el alma. Sus palabras eran un torrente. Justificaciones envueltas en súplicas. Habló de Diego como un desliz de una noche. De cómo el estrés lo había empujado a buscar consuelo en brazos equivocados. Tú eres mi hogar. Raúl. Vuelve. Lo miré. Realmente lo miré. Y vino al hombre que amaba. Sino al niño asustado que había sido mi compañero de viaje. El hogar no se construye en mentiras. Respondí. Mi voz firme por primera vez. Tú elegiste huir,
Yo elijo quedarme y descubrir quién soy sin cadenas. Se quedó allí. En la terraza. Hasta que Mateo volvió y lo invitó a irse con una cortesía afilada. Esa noche. Solo con una botella de vermú. Lloré no por él, sino por el Raúl que había muerto en esa cama de aniversario. El nuevo Raúl. El que besaba a extraños en plazas y diseñaba campañas que gritaban verdades ajenas. Empezaba a respirar. Pero la curación no es lineal. Semanas después. En una fiesta pre-orgullo organizada por la agencia. Bebí demasiado y terminé en un after en Chueca. Sergio estaba allí. Bailando con un grupo de amigos. Y cuando nuestros ojos se cruzaron, el imán nos atrajo a la pista. Bailamos. Cuerpos pegados en el calor sudoroso de la multitud. Sus manos en mi cintura recordándome lo vivo que estaba. Terminamos en su piso. Un ático en el barrio de las Letras con libros apilados hasta el techo y una cama que olía a lavanda. El sexo fue urgente. Crudo, mordiscos en el cuello. Uñas arañando espaldas. Gemidos que ahogaban el tráfico de abajo. No era amor, era liberación. Un exorcismo de 10 años reprimidos. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las cortinas. Sergio me preparó café y me preguntó, ¿esto es un comienzo o un cierre? No supe responder. Solo supe que. Por primera vez. No tenía que fingir. Madrid. Despierta y vibrante. Me esperaba afuera, sus mercados bullendo de vida. Sus calles un lienzo para mi renacer. Sin embargo, el fantasma de Álvaro no se iba tan fácil. Me mandaba emails, extractos de artículos que escribía sobre infidelidad en relaciones queer. Como si intelectualizar el dolor lo redimiera. Esto es por nosotros. Firmaba uno. Los borraba sin leerlos del todo. Pero cada uno era un recordatorio de lo que había perdido y ganado. En el orgullo. Ese año. Marchamos juntos. Mateo y yo. Con carteles que yo había diseñado. La Puerta del Sol era un mar de colores. Cuerpos pintados de arcoíris. Consignas coreadas contra la discriminación. Bailé en la carroza principal. Sintiendo el ritmo en las venas. Y por un momento. El mundo fue mío. No perfecto. No sin cicatrices. Pero auténtico. El verano en Madrid es un horno implacable. Con el asfalto derritiéndose bajo las suelas y el aire cargado de ozono y promesas de tormenta. Después del orgullo. Me lancé a la campaña con una energía febril. Como si cada píxel que colocaba en un cartel pudiera reparar las fisuras de mi alma. Isabel me ascendió, tienes fuego. Raúl. Úsalo. Y de repente. Tenía un despacho propio en la agencia. Con vistas a la calle Alcalá y un sueldo que me permitía soñar con un piso solo. Sin compañeros de dreadlocks ni ronquidos matutinos. Pero el fuego quema. Y el mío empezó a consumirme desde dentro. Sergio se convirtió en una constante, cenas en mesones de la Latina con judías verdes y morcilla. Paseos por el Prado donde él me explicaba los Goyas como si fueran mapas de nuestras pasiones ocultas. Era fácil con él, demasiado fácil. Porque no pedía etiquetas. Somos dos tíos disfrutando la ciudad. Decía. Y yo asentía. Aunque en el fondo anhelaba más, una definición. Un nosotros que no se evaporara al amanecer. Una noche de agosto. Con la ciudad semivacía y el calor pegajoso como una segunda piel. Discutimos por primera vez. Estábamos en su ático.
tumbados en la cama con un ventilador zumbando como un insecto enfurecido. Él había cancelado una cena por un compromiso familiar. Y yo, harto de excusas vagas, exploté. ¿Sabes qué, Sergio? Estoy cansado de ser el rebote de alguien. Álvaro me dejó hecho mierda. ¿Y tú? Tú pareces el siguiente capítulo que no quiero leer. Se incorporó. Sus gafas torcidas en la nariz. Y me miró con esa intensidad de profesor que disecciona textos antiguos. Raúl. No soy tu terapeuta ni tu salvador. Solo un tipo que te quiere cerca. Si buscas un anillo, búscalo en otro lado. Sus palabras fueron un latigazo. Pero justas. Me vestí en silencio. Bajé las escaleras de su edificio y salí a la noche madrileña, donde las fuentes de las plazas murmuraban secretos al viento caliente. Caminé hasta el río Manzanares, sentándome en el puente de Toledo con los pies colgando sobre el agua oscura. Las luces de la ciudad se reflejaban en ondas temblorosas. Y por primera vez, me permití llorar sin pudor, sollozos guturales que asustaron a un gato callejero. ¿Por qué el amor siempre venía con trampas? En mi familia lo habían hecho funcionar a base de concesiones, mi madre perdonando las infidelidades de mi padre con vecinas. Mis hermanas aguantando maridos ausentes por el bien de los niños. ¿Era eso el modelo? ¿O yo, con mi herencia queer, estaba destinado a un ciclo de traiciones? Llamé a mi terapeuta. Una mujer trans llamada Laura que había conocido en una charla post-orgullo. Ven mañana, dijo. Su voz calmada como un bálsamo. Su consulta estaba en Chamberí, en un piso alto con plantas colgantes y un sofá mullido que invitaba a la confesión. Me senté, jugueteando con un cojín bordado. Y le conté todo, la traición de Álvaro, el hacer con Sergio, el vacío que me carcomía pese a la libertad recién ganada. Raúl, estás en el borde de un precipicio. Pero no caes porque no has nombrado tu verdad, dijo ella, ajustándose las gafas. ¿Qué sientes cuando imaginas un futuro sin hombres? ¿O con varios? ¿O solo? Sus preguntas eran dagas precisas. Y respondí con balbuceos, atracción por mujeres en la universidad que reprimí por reencajar en el mundo gay, fantasías fluidas que me avergonzaban en una comunidad que a veces exige banderas rígidas. Bisexual. Probé la palabra en voz alta. Y sonó como una llave en una cerradura oxidada. O pansexual. O lo que sea. ¿Pero real? Laura sonrió. No es una etiqueta, es un comienzo. Madrid te da espacio para explorarlo. Pero empieza por ti. No por llenar huecos ajenos. Salí de allí con una tarea, un diario de verdades. Una página al día sin filtros. La primera entrada fue brutal, me llamo Raúl. Y durante 10 años fingí ser el novio perfecto para no enfrentar que mi deseo no cabe en una caja. Álvaro me dio refugio. Pero me robó la llave. Las siguientes fueron catarsis, recuerdos de mi primer crush. Una compañera de instituto con ojos verdes que me hacía tartamudear, la culpa al descubrir que Álvaro me excitaba menos que la idea de un trío anónimo en un sauna de Chueca. El otoño llegó con lluvias torrenciales que lavaban las calles de Madrid. Y con él, un reencuentro inevitable. Álvaro me contactó a través de Isabel como una amiga de la agencia, proponiendo un café para cerrar ciclos. Acepté. No por nostalgia, sino por cierre. Nos encontramos en un café de la Plaza Mayor.
bajo los arcos renacentistas donde los turistas sorbían chocolate con churros. Él llegó puntual, con el pelo más corto y una camisa que le quedaba holgada, como si hubiera perdido peso en remordimientos. Gracias por venir, dijo, removiendo el azúcar en su cortado sin mirarme. Habló primero, de cómo había dejado el trabajo en el medio. Harto de escribir sobre dolores que no curaba, de terapia propia. Donde había desenterrado infidelidades pasadas. Huellas de un padre ausente que lo hacía sabotear lo bueno. Te perdí porque no me conocía, Raúl. Y lo siento. De veras. Escuché. El vapor del café empañando mis gafas. Su vulnerabilidad era un anzuelo. Pero yo había aprendido a nadar. El perdón no borra las cicatrices. Álvaro. Me diste amor. Pero también dudas que me carcomieron. Ahora estoy reconstruyéndome. Y no hay espacio para fantasmas. Se le humedecieron los ojos. Pero asintió. Si alguna vez necesitas un amigo. Le di la mano. Un apretón breve que sellaba el pasado. Salí a la plaza. Bajo la lluvia fina. Y sentí un peso levantarse. No era el fin, era el puente. Con ese cierre. Me abrí más. Fui a un grupo de bisexuales en un centro de lavapiés. Un sótano con sillas plegables y té de hierbas. Allí. Historias como la mía, hombres casados con mujeres que descubrían deseos latentes, mujeres queer explorando sin juicios. Una noche. Conocí a Elena. Una fotógrafa con pelo corto teñido de azul y una cámara siempre al cuello. Me gusta capturar momentos crudos, dijo. Y su sonrisa era un flash que iluminaba rincones oscuros. Nuestra primera cita fue en el Reina Sofía. Frente al Guernica de Picasso. Hablamos de arte como catarsis, como el dolor de Goya reflejaba mis grietas internas. Caminamos por el Retiro después, recogiendo hojas otoñales que crujían bajo nuestros pies. El beso llegó natural. En un banco junto al estanque. Sus labios suaves y urgentes. Un sabor a menta y lluvia. No era como con los hombres más áspero. Más posesivo. Sino fluido. Exploratorio. Esa noche. En su estudio lleno de negativos y luces rojas. Hicimos el amor despacio. Riendo cuando nos enredamos en las sábanas. Su cuerpo. Curvas y planos inesperados. Me enseñó que el deseo no tiene fronteras. Pero la fluidez trae tormentas. Álvaro reapareció en una noticia, un artículo en El País sobre activismo queer, donde mencionaba una relación que me enseñó el costo de la honestidad. Los amigos comunes me bombardearon con mensajes. ¿Lo leíste? ¿Estás bien? Lo leí. Y dolió como una quemadura vieja. Pero respondí con un estoy vivo. Gracias. Sergio, por su parte, se alejó gradualmente. Su compromiso familiar revelándose como una novia de toda la vida. No era mi intención herirte. Escribió en un email final. Herido ya estaba, ahora. Aprendí a cicatrizar solo. Navidad se acercaba. Y Madrid se vestía de luces, el árbol de la Puerta del Sol parpadeando como un corazón acelerado. Villancicos flamencos en las calles de Huertas. Fui a casa de mis padres. Con Elena de la mano, una amiga especial. Les dije. Y mi madre. Con su intuición de madre coraje. Solo sonrió y le sirvió una ración extra de turrón.
Mi padre. En un gesto raro. Me dio una palmada en la espalda. El amor es como el fútbol. Hijo, a veces pierdes. Pero sigues jugando. Esa Nochebuena. Brindamos con cava barato. Y por primera vez. Hablé abiertamente de mi bisexualidad. No es una fase, es yo. Dije. Y el silencio familiar se rompió en abrazos torpes. No fue perfecto, mi padre carraspeó. Mi hermana hizo una broma incómoda. Pero fue real. Elena me apretó la mano bajo la mesa. Su presencia un ancla en la marea emocional. El año nuevo amaneció con resaca y resoluciones. Regresé a Lavapiés, donde Mateo me esperaba con un desayuno de tortilla y chistes malos. Este año. Sin dramas. Dijo. Y reímos hasta que dolió. Pero los dramas no se eligen, llegan como el metro a hora punta. Enero trajo el frío cortante de la sierra. Con vientos que azotaban las cúpulas de las iglesias y helaban los huesos hasta el tuétano. Elena y yo nos consolidamos en una rutina dulce, mañanas de café en su estudio, donde ella revelaba fotos que yo posaba para desnudo. Vulnerable. Capturando la luz en mi piel como si fuera escultura. Eres un lienzo andante. Murmuraba. Su aliento cálido contra mi cuello mientras ajustaba el enfoque. Nuestros cuerpos se entrelazaban con una facilidad que Álvaro nunca había permitido, explorábamos límites con risas y pausas. Sin la presión de definiciones. Pero la ciudad, caprichosa como un torero, me lanzó una cornada inesperada. En una exposición en el Círculo de Bellas Artes. Me topé con Diego. El del pelo corto y tatuajes. El catalizador de mi ruina. Estaba solo. Curioseando un cuadro abstracto de Rothko. Con una copa de vino tinto en la mano. Nuestros ojos se cruzaron. Y el tiempo se plegó, meses de rabia condensados en un saludo tieso. Raúl. Dijo. Su voz grave con acento catalán. No esperaba verte aquí. Yo tampoco a ti. Respondí. Mi pulso acelerado como un bombo en fallas. No huí, en cambio. Pedimos otra copa y hablamos. No de Álvaro, eso sería masoquismo. Sino de arte. De cómo Madrid devora talentos jóvenes. Diego era fotógrafo freelance. Especializado en retratos queer. Y su trabajo colgaba en una galería cercana. Capturo verdades que la gente esconde. Explicó. Y en sus palabras oí ecos de mi propia búsqueda. El vino aflojó las lenguas. Y confesé fragmentos, el dolor del aniversario. La terapia. Mi descubrimiento bisexual. Él escuchó sin juzgar. Sus tatuajes asomando como mapas de batallas pasadas. Álvaro me habló de ti. Dijo que eras el mejor hombre que había conocido. Y que la cagó por miedo a no serlo. Sus palabras dolieron. Pero liberaron, Álvaro no era un monstruo, era humano. Roto como yo. Esa noche. No hubo sexo, no era eso. Pero un abrazo en la salida del círculo. Bajo la lluvia que tamborileaba en los toldos. Cuídate. Raúl. Murmuró. ¿Y se fue? Disolviéndose en la multitud de la calle Alcalá. Elena me esperaba en casa. Con una manta y vino caliente. Le conté. Y en lugar de celos. Me abrazó, eres un imán para cierres. ¿Eso es fuerza? Febrero fue de San Valentín.
Y Madrid se inundó de corazones rojos y chocolates caros. Elena y yo optamos por lo simple, un picnic en el Retiro. Con queso manchego, membrillo y una botella de sidra asturiana. Bajo los almendros en flor. Hablamos de futuros, ella soñaba con una exposición en Arco. Yo con lanzar mi propia línea de diseños queer. Juntos. Pero no atados. Dijimos. Sellándolo con un beso que sabía a manzana y libertad. Sin embargo, el trabajo trajo sombras. Isabel me confió un proyecto sensible, una campaña para una ONG contra la bifobia. Con testimonios reales de personas como yo. Entrevisté a participantes, un profesor reprimido. Una activista no binaria. Y sus historias me confrontaron con mi propia hipocresía. ¿Por qué tardaste tanto en salir? Me preguntó uno. Un chico de 20 y tantos con ojos heridos. Miedo a no encajar. Admití. Y en ese momento, el turning point de mi vida se cristalizó. No era la traición de Álvaro lo que me había roto, era mi silencio autoimpuesto. La campaña salió viral, carteles en el metro con frases como "vino es medio, es completo". Y un corto documental que se proyectó en el Festival de Cine Letri. Recibí emails de desconocidos, gracias por dar voz a lo invisible. Pero el éxito atrajo a Álvaro. Me llamó directamente. Su número bloqueado pero la voz inconfundible en el buzón, vi tu trabajo. Estoy orgulloso. ¿Podemos vernos? Solo para felicitarte. Dudé. Pero accedí. Nos encontramos en un parque de casa de campo. Con los perros correteando y el sol filtrándose por las pinadas. Él había cambiado, más delgado. Con un libro de poesía en el bolsillo, Becker. ¿Irónico? La campaña es brillante. Raúl. Refleja el dolor que causé. Pero también la resiliencia que siempre admiré en ti. Hablamos horas, de su nueva vida. Saliendo con un periodista más joven, de mi relación con Elena. Fluida y honesta. No hubo lágrimas. Solo un entendimiento amargo dulce. Te deseo lo mejor. Dijo al despedirnos. Y lo creí. Pero el verdadero clímax vino en marzo. Con una tormenta que azotó Madrid como furia divina. Elena y yo habíamos planeado un fin de semana en Segovia. Escapando del ajetreo. Pero una llamada de mi madre lo cambió todo, mi padre había sufrido un infarto. Leve pero alarmante. Corrimos al Hospital Gregorio Marañón. Donde las luces fluorescentes y el olor a desinfectante me transportaron a infancias de visitas a abuelos enfermos. Mi padre yacía en la cama. Conectado a monitores que pitaban como relojes acelerados. Mi madre. Con el rosario entre los dedos. Me abrazó sollozando. ¿Llegaste? ¿Hijo? Él abrió los ojos. Débiles pero claros. Y murmuró, Raúl. Lo siento. Por todo. En ese instante, el dique se rompió. Le conté todo, no solo el desamor, sino mi lucha interna. La bisexualidad que había escondido por respeto a su mundo machista. Papá. No soy el hijo que imaginaste. Pero soy el tuyo. Silencio. Luego. Su mano temblorosa en la mía, eres más hombre que yo. Por admitirlo. Yo también tuve secretos. Tu madre lo sabe. La confesión fue un terremoto, un affair con una compañera de fábrica. Perdonado por amor familiar. No excusa. Pero puente.
Lloramos juntos. Un llanto catártico que llenó la habitación de ecos. Elena esperó afuera. Su presencia un faro. Al salir, caminamos por las calles hospitalarias. Y en un banco bajo un farolillo. Le propuse, mudémonos juntos. No como pareja fija, sino como aliados. Ella rió. Lágrimas en los ojos, sí. A lo nuestro. Abril floreció con azahares en las aceras de Lavapiés. Y nos instalamos en un piso luminoso en Embajadores. Con balcón a un patio de vecinos gritones y olor a guisos caseros. Mateo nos ayudó a mudarnos. Bebiendo cervezas en cajas como reyes. La vida se asentaba, mañanas de diseños y fotos. Noches de jazz en Corral de la Morería. Donde los cuerpos se movían como promesas. Pero la bifobia acechaba. En una reunión de la agencia, un cliente conservador cuestionó la campaña: esto divide a la comunidad Levi. ¿Por qué no enfocarnos en lo gay puro? Discutí. Voz firme: la diversidad no divide, la ignorancia sí. Isabel respaldó. Y el cliente se fue. Pero el veneno quedó. Esa noche, con Elena, hablamos de miedos: ¿y si el mundo no nos acepta? Entonces lo cambiamos. Respondió ella. Y su certeza me ancló. Mayo trajo el calor prematuro y un viaje a Barcelona. Invitación de Diego para una expo conjunta. Álvaro estaba allí. De visita. Y el reencuentro fue civil: un café en el Born. Hablando de arte sin heridas abiertas. «Has crecido», dijo. Y sonreí: tú me obligaste. De vuelta en Madrid. El clímax personal llegó en una manifestación contra la LGTBI-fobia. En Sol. Grité consignas hasta quedarme ronco. Mi cartel vi. Visible. Invencible ondeando al viento. Un beso con Elena en medio de la multitud. Bajo los ojos de la diosa Cibeles. Selló mi verdad: no era víctima, era superviviente. Junio estalló en Madrid con el calor sofocante de un horno abierto. Y con él, el orgullo volvió a teñir las calles de confeti y euforia colectiva. Este año no marchaba como espectador, era parte del núcleo. Invitado a hablar en un panel sobre identidades fluidas en el PRI de Vila y de Atocha. Elena me acompañó. Su cámara capturando el caos vibrante: drag queens en tacones imposibles. Familias con niños pintados de colores. El rugido de la multitud coreando Amor sin barreras. Subí al escenario con el corazón en la garganta. El micrófono pesado como un grillete liberado. Hace un año. Mi mundo se derrumbó en una cama de aniversario. Empecé. Y la plaza guardó un silencio expectante. Conté todo: la traición. El descubrimiento bisexual. Las noches de duda en callejones madrileños. No soy héroe, soy humano. Con grietas que dejo ver porque esconderlas me mataba. El aplauso fue un trueno. Y cuando bajé, extraños me abrazaron. Susurros de gracias como bálsamo en heridas frescas. Elena y yo celebramos en un after flotante en el río. Con luces LED parpadeando sobre el Manzanares. Bailamos hasta el alba. Cuerpos sudados y libres. Y en un rincón oscuro de la barca. Hicimos el amor contra la barandilla. El agua lamiendo el casco como testigo cómplice. No era posesión, era celebración. Un clímax de piel y alma que me dejó temblando de gozo. Pero los clímaxes traen bajadas. Julio fue de sequía emocional. Elena recibió una oferta para una residencia artística en Lisboa.
3 meses de inmersión en la escena queer portuguesa. Es mi sueño. Dijo. Ojos brillantes pero voz quebrada. Yo la apoyé. Ve. Vuela. Pero el piso se vació como un eco, sus fotos en las paredes. Su risa en los pasillos ausentes. Las noches solo. Con el ventilador zumbando y el tráfico de la M30 como banda sonora. Reviví fantasmas. Llamé a Álvaro una vez. Borracho de soledad. Y él contestó con una ternura que dolió: te echo de menos como amigo. ¿Café? Rechacé. Colgando con un no estoy listo. En su lugar. Me volqué en el trabajo. La campaña bifóbica evolucionó a un podcast. Voces fluidas. Donde entrevistaba a figuras de la comunidad. Mi primer invitado fue Laura. Mi terapeuta. Hablando de terapia queer en España postfranquista. El armario no es solo gay, es para todos los que no encajan. Dijo. Y sus palabras se viralizaron en TikTok. Atrayendo a jóvenes confundidos que me escribían: me siento menos solo gracias a ti. Agosto fue de vacaciones forzadas, un viaje solo a las playas de Cádiz. Donde el Atlántico azotaba las dunas y el sol quemaba pecados. Nadé hasta el agotamiento. El salitre en la piel un recordatorio de pureza. En un chiringuito. Conocí a un surfista local. Javier. Con bronceado eterno y ojos del color del mar. Flirteamos con cervezas frías y pulpo a la gallega. Y una noche de luna llena. Terminamos en su cabaña de madera. Su cuerpo era puro músculo y sal. Un contraste áspero con la suavidad de Elena. El sexo fue salvaje. Olas de placer que me arrastraron. Pero al amanecer. Me fui sin promesas. Solo con un gracias susurrado. De vuelta en Madrid. Septiembre trajo a Elena. Morena por el sol portugués y llena de historias. Nos reencontramos en el aeropuerto de Barajas. Abrazándonos como náufragos. ¿Te extrañé? Confesó. Y yo, pero crecí en tu ausencia. Le conté de Javier. Sin detalles sórdidos. Y ella rió: bien por ti. Somos un equipo. No una jaula. Esa noche. Cocinamos paella en el balcón, arroz bomba. Azafrán. Conejo de la carnicería de abajo. Y el vapor se mezcló con nuestras risas. Un festín de honestidad. Sin embargo, el pasado no se entierra fácil. Mi padre, recuperado del infarto, me invitó a un Real Madrid-Barça en el Bernabéu. Íbamos padre e hijo. Como en los viejos tiempos. Pero ahora con conversaciones profundas en el descanso, él admitiendo sus miedos a la vejez. Yo compartiendo dudas sobre mi fluidez. El amor es como este estadio, lleno de pasión. Pero a veces. De fouls. Bromeó. Y su risa ronca fue el mejor gol. Octubre fue de vendimia emocional. Álvaro publicó un libro, Sombras Queer, Crónicas de Infidelidad. Y el lanzamiento fue en una librería de Malasaña. Fui. No por masoquismo. Sino por cierre definitivo. La sala estaba abarrotada, activistas. Periodistas. Curiosos. Él leyó un capítulo dedicado a un amor que me salvó rompiéndome. Y su mirada se posó en mí. Fugaz pero cargada. Después. En la firma. Me dedicó, para Raúl. El que me enseñó a volar solo. No hablamos mucho, un abrazo. Un éxito.
Pero salí con el libro bajo el brazo. Un trofeo de batallas ganadas. Elena y yo lo leímos juntos. Acurrucados en el sofá con vino de La Rioja. ¿Es honesto? Dijo ella. Como tú. Y en esa vulnerabilidad compartida. Nuestro lazo se fortaleció, no monogamia estricta, sino acuerdo abierto. Exploración mutua con chequeos semanales. Confianza es el nuevo sexy. Bromeamos. Sellándolo con sexo lento. Velas parpadeando en la mesita. Noviembre trajo nieblas y reflexiones. Participé en un taller de escritura terapéutica en el Centro Leví, donde plasmé mi historia en páginas crudas, el cuchillo del aniversario. El beso con Elena bajo Cibeles. El abrazo con mi padre en el hospital. Un editor del grupo me contactó. ¿Publicamos? Podría ayudar a otros. Dudé y exponerme así era desnudez total. Pero accedí. Voces rotas, un viaje vi en Madrid se titularía. Y la portada sería una foto de Elena, yo en Plaza Mayor. Anillo roto en la mano. Sol radiante. Diciembre asomó con luces navideñas y un clímax inesperado. En una cena familiar ampliada, hermanas. Sobrinos. Elena integrada como cuñada honoraria. Mi madre levantó la copa, por Raúl, que nos enseñó que el amor no tiene forma fija. Lágrimas colectivas. Abrazos torpes. Y mi padre. En privado, hijo. Estoy orgulloso. De verdad. Ese momento. En la cocina con el puchero humeante. Fue el pico, no euforia ruidosa, sino paz profunda. El clímax de una década de silencios rotos. Pero los clímaxes exigen pago. Elena y yo discutimos por primera vez en serio, ella quería hijos. Yo no ahora. Quizá nunca. Y la grieta se abrió como una falla tectónica. No te pido matrimonio, te pido futuro. Dijo. Voz quebrada. Hablamos noches enteras. Lágrimas y vinos. Hasta acordar terapia de pareja. No resolución mágica. Pero compromiso, crecer juntos. O soltar con amor. En Nochevieja. En sol con la multitud rugiente. Besé a Elena bajo los fuegos artificiales. Por nosotros. Fluidos y fieros. Brindamos. Madrid estallaba en color. Y yo. En el centro. Me sentía completo, no perfecto. Pero entero. Enero de 2026 amaneció con un manto de nieve inusual en Madrid. Blanqueando las cúpulas de las iglesias y silenciando el tráfico en un susurro invernal. Elena y yo emergimos de la terapia más fuertes. Con reglas claras, exploraciones externas solo con veto mutuo. Chequeos mensuales de corazón. Somos un río. No un lago estancado. Dijo ella en una sesión. Y la metáfora se grabó en mí como tatuaje invisible. El libro salió en febrero. Con una presentación en la Feria del Libro de Madrid, pospuesta por la nieve. Pero vibrante bajo los toldos de Retiro. La sala bullía, amigos de la agencia. Familia orgullosa. Extraños con ojos curiosos. Leí el prólogo. Voz temblorosa al principio, en nuestro 10º aniversario. Un gemido ajeno me despertó a mi verdad. El aplauso fue cálido. Y en la firma. Un chico joven me susurró, me salvaste de mi armario. Ese impacto. Anónimo pero profundo. Fue el verdadero clímax, no mi historia. Sino su eco en otros. Álvaro asistió.
Al fondo, con una sonrisa discreta. Después. Un café rápido, es poesía del dolor. Raúl. Me alegra que hayas volado. Su nueva pareja. Un tipo de ojos amables. Esperaba afuera. No celos, solo alivio. ¿Tú también? Respondí. Y nos separamos como viejos aliados. La primavera desató azahares en las calles de Embajadores. Y con ellos. Aventuras. Elena y yo viajamos a Valencia para las fallas, fuegos artificiales que iluminaban noches de pasión compartida con amigos locales. Allí. En una mascleta ensordecedora. Le propuse no anillo. Sino pacto, vivamos esto. Lo que sea. Sin miedos. Ella aceptó con un beso salado por el humo. Pero la vida cobra peaje. En mayo. Mi madre enfermó, cáncer de mama. Detectado tarde por descuidos de visitas al médico. La quimioterapia la dejó frágil. El pelo cayendo en mechones grises sobre la almohada del hospital. Mi familia se unió en vigilias, mi padre trayendo flores del mercado de Vallecas. Hermanas cocinando potajes que nadie comía. Elena se integró. Sosteniendo la mano de mi madre mientras leía poemas de Lorca. ¿Eres familia?, le dijo mamá. Y ese lazo. Forjado en dolor. Fue curación. Yo escribí durante esas noches en vela, cartas para ella. Memorias de su fuerza, la mujer que pelaba patatas contando chistes subidos de tono. Que marchó contra el franquismo en los 70. Luchaste por mí, ahora yo por ti. Le susurré en una visita. Ella sonrió débil, el amor es eso. Hijo, pelear juntos. El verano trajo remisión. Milagrosa pero cautelosa. Celebramos en la Sierra de Guadarrama. Un picnic con tortilla y cava. Mi madre riendo hasta toser. Vida. Que no se nos escape. Brindó. Y su resiliencia me recordó, la curación no es lineal. Pero posible. Otoño fue de consolidación. Elena y yo abrimos un estudio compartido, diseños y fotos para causas queer. Campañas que financiaban refugios para víctimas de bifobia. Sergio reapareció como cliente. Su compromiso familiar disuelto en divorcio honesto. Aprendí de ti, dijo. Y colaboramos sin chispas pasadas. En noviembre. Un premio, mi podcast ganó en los Iris de radio. Reconocimiento a voces fluidas. La gala en el Teatro Price fue un torbellino de flashes y discursos. Dedicado a mi madre, por las madres que abrazan verdades ajenas como propias. Lágrimas en el público. ¿Y en casa? Un brindis con familia ampliada. Diciembre cerró el ciclo con nieve otra vez. Pero ahora bienvenida. Elena y yo. En el balcón. Mirando las luces de Madrid parpadear como estrellas caídas. 10 años desde el cuchillo. Reflexioné. Y aquí estamos. Enteros. No era un final de cuento, era vida, con grietas que dejan pasar luz. Amores fluidos que fluyen. Una ciudad que, como yo, se reinventa. Mi padre. En una cena navideña. Levantó la copa, ¿sabes? Raúl. El amor no es un trofeo, es el camino. Asentí. Apretando la mano de Elena. Y en ese instante. Bajo el acebo. Supe, la verdad no se descubre una vez, se vive. Día a día.
En las calles empedradas de esta Madrid implacable y tierna. ¿Y si el 10º aniversario no fue el fin, sino el comienzo? La pregunta queda en el aire. Como el humo de un puro en un balcón de Vallecas. Invitando a quien lea a mirarse al espejo. Porque en el fondo, todos cargamos un cuchillo invisible. Esperando el valor para soltarlo.